Luminobo sa 78% ang kaso nin kasulo ngunya na bulan nin Marso. Ini ang pinagkumpirmar kan Bureau of Fire Protection Bicol o BFP Bicol. Duwang aldaw antes mag-Abril. 80 insidente nin kasulo ang naitala kan BFP. Doble kumpara ka nagtalikod na taon sa parehong peryodo na uminabot sa nasa 45 kaso. Pigkakarkulong abuton sa 9,953,344.50 ang naitalang danyo sa mga insidente ng kasulo ngunyan sa nang bulan. Halangkaw kumpara ka nagtalikod ng taon sa parehong peryodo na pigkakarkulong nasa 2,581,249 pesos sa naman. Sigun sa tagapagtaram kan BFP na si Fire Senior Inspector Edgar Tanahura Jr., kadaklan sa naging kausa kan mga naitalang kasulo ngunya na bulan, iyo ang mga nabayaan na pigluluto, faulty electrical wiring, asin nabayaan o napabayaan na nakasinding gasera. Well, ngayon, sir, sa ano natin, medyo tumaas po yung ating fire incidents, ngayong March. Compare po nung March 2022, we have only 45 fire incidents. But for now, we have 80 fire incidents. So, medyo unfortunately nga, tumaas. Daiman sinda nagkulang sa pagpagirumdom sa publiko kan mga paagi nga ni makaibitar sa kasulo. Sa datos po Enero, sundo Marso ngunya na taon, total na 174 ang naitalang kasulo kan BFP. Huwag nating baliwalain yung fire safety. Most especially ngayong summer season, maraming aalis. And ito nga, papalapit na yung ating Lenten season. So, most probably dapat mag-ingat sila yung mga nakatirik na kandila. Dapat ilayo nila sa mga kortina or maglagay sila ng planggana para pag naubos yung kandila, hindi magkaroon ng sunog. Mientras tanto, sa pagtatapos kan Fire Prevention Month, ngunya na hapon nagkaigwanin culminating activity ang BFP sa Ayala Malls, Legazpi. Sa nasabing aktibidad, sabay man naginibo ang awarding ceremony sa mga uminangat sa man iba-ibang kompetisyon na binuksan kan ahensya sa mga eskwelahan sa reyon, arog sa spoken poetry, poster making contest, essay writing contest, asin iba pa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.